Wiosna. Nie Miłosz? Jeszcze piękna polska zima, jak widać. Nie, Kolory. no. Słuchajcie, razem z Miłoszem w tak piękny dzień, ptaki śpiewają, słońce, o tu przebija się, zaraz nas Klara oświeci. Wybieramy się w kolejnym materiale we współpracy z miastami Gwarków dzisiaj na fantastyczną wycieczkę do Tarnowskich Gór, a to się świetnie składa, bo Miłosz jest rodowitym tarnogórzaninem z Pniowca od ilu już? Prawie 2 lat. Od prawie 2 lat. Miłosz, jak Ci się żyje na Pniowcu? Superowo. Jest pięknie. Bahnhofstrasse. I tu ciekawostka, Miłosz, czy Ty wiesz, jak ulica Dworcowa w Bytomiu była popularnie zwana przez mieszkańców potocznie? Powiedz mi. Ale wiesz czy nie wiesz? Nie wiem. Wall Street albo popularniej Wall. Czemu? No. Nie wiem, no chyba, że długa ulica i dużo ludzi na nie łaziło. Proszę starszych wiekowo bytomian, ale młodych duchem o wypowiedzenie się w temacie. Myśmy są, proszę Państwa, w Czopku z Miłoszem urodzeni. Za 13 minut cuk. Miłosz dzisiaj odjedzie pierwszy raz Z Nowego Dworca. z Nowego Dworca. Nowego Starego Dworca. Ze starego, odnowionego. I powiem Wam, też się przyznam, że na linii Bytom-Tarnowskie Góry, po remoncie całej tej linii, który się niedawno pozakańczał, czekaj, myśmy są Bahnsteig Nummer 1. Ja po remoncie tej linii też tym pociągiem nie jechałem, a co wskazuje apka i rozkład, że można się dokulać na góry z Bytomia za 17-18 minut. Co, jeżeli ktoś kiedyś próbował pokonać ten dystans autobusem albo autem, to wie, że to jest normalnie tak co, z pół godziny? O, 20 Normalne, minut. 20 minut Miłosz, to jak jedziesz po nocy tak, że się modlisz, żeby policja nie stała przy Niech ulicy. będzie. Po myślnych wiatrach, ale tam bardzo często są korki no. i można jechać nawet 40 albo i 50 minut. Także ludzie, jeździcie pociągami. Można po drodze sobie zapoznać towarzysza, towarzyszkę, można zjeść kanapkę, jajko na twardo. Znaczy w 17 minut to może same jajco. Mikole, patrz, cuk. Ja. Co Miłosz, robi wrażenie, nie? Robi wrażenie. Przetestowałem nową linię z lotniska do Tarnowskich Gór. Też bardzo fajnie. Z Pyrzowic? się jedzie. Z Pyrzowic. Ile się jedzie? Też jakoś 15-20 minut. Deutsche Bahn. Ależ on długi. Jakby nas poniosła fantazja, to moglibyśmy nawet do Częstochowy zajechać. Kiedyś Ale- trzeba będzie. O, to tu. Słuchajcie, 56 odjazd. Czy prognozy okażą się prawdą? Zostańcie z nami. 58, w 2 minuty dojechaliśmy do Karwia. Szybko. Miłosz w szoku. Szybko. Tam McDonald's. Teraz nie, czekajcie. O, zaraz, czekajcie. O, nie, dobra, nie będzie widać, nieważne. Kolejny przystanek. Jest tam. Stroszek. Uwierzcie mi, że za tym oknem, lekko tylko zmazanym. Stroszek. O, 16 13. minut. 16 minut. To by za ten czas można było... O, Nie powiem co. to nie pendolino. Miały Wi-Fi oraz z tego co Lublina. kojarzę, kiedy jeszcze Pendolino nie miało Wi-Fi nawet, nie? Jest nowy, bo ten jest stary. Ten jest stary, Ten jest nowy. O, a tam stoi cuk na herby nowe i na herby dziadek jeździł na grzyby. Ponoć w herbach są super grzyby. herby. Kiedyś się karnymy. Te, nie? Kolory Dziwne kolory. Tarnowskich Gór to żółty i czarny? To jest tunel liminalny. Albo taki, jak znacie taką grę Mirror's Edge i tam się biegało po ścianach, to tak trochę coś tego. To jest cel. Ach, Tarnowskie Góry. Miasto Gwarków. Sam się oddycho. Muszę powiedzieć z czystym sumieniem, że budynek dworca w Tarnowskich Górach jest ładniejszy chyba niż nasz w Bytomiu. No i starszy też sporo. I tu, proszę Państwa, ciekawostka. Pierwszy dworzec na górach był już otwarty 1854, kiedy w Bytomiu dopiero 1868. Ale ten jest z roku 1888 i zaprojektował go pan Honsz, o ile się nie mylę, który też projektował
Hopie! Zaprojektował kamienicę na rynku we Wrocławiu. I tam widzimy herby w kolejności Wrocławia jako stolicy Śląska, Polski, to jest dość świeża sprawa, i Tarnogórski. Przed Polskim oczywiście wisiał tutaj herb Prus. No ale 16 minut taką trasę obrócić warto, nie jeździć autem. O, jak dobrze, że nie mam prawa jazdy. Inżynier Józef Nowkuński, budowniczy magistrali węglowej, Śląsk Porty 1933. Patrzcie, stąd z góry herby, Karsznice, Cyk, Bydgoszcz i już Gdynia. W grudniu zeszłego roku tutaj w dworcu głównym kolejowym w Tarnowskich Górach, konkretnie na jego drugim w zasadzie to jest chyba na drugiej kondygnacji powstała taka instytucja od Muzeum w Tarnowskich Górach jak Dworzec Kultury. I tam znajdziemy rzekomo, bo jeszcze tam nie byłem, wystawę sztuki współczesnej i ponoć jakąś wielką, fajną makietę Tarnowskich Gór. Dworzec Kultury zaprasza zwiedzania wystawy makiety kolejowej do wtorku i niedzieli w godzinach. Mówiłem, nie kłamałem. Część pierwsza, czyli sztuka nowoczesna. My się z Miłoszem na takiej sztuce znamy. Tak? Jest superowa mozaika autorstwa Jana Nowaka z 1961 roku, także sama w sobie już dość stara i która oczywiście jeszcze nie tak dawno nie wyglądała tak ładnie, ale została z pietyzmem tutaj odnowiona i cóż mogę powiedzieć, mam nadzieję, że ta wielka miłość Jacka przetrwała do dzisiaj. Jeśli tu już się musiała podpisać, to... Na szczęście, jakbyście się znali na sztuce nowoczesnej tak jak my, to macie tutaj takie małe przewodniki. Co jest co? Tory, torowiska, szyny, kilometry szyn, podkłady, rozjazdy, skrzyżowania torów, zwrotnice, semafory, trakcja, wagony. Dzięki bardzo. Słuchajcie, załapaliśmy się na odpalenie makiety. Czy jest? Co tu mamy? Wjazd pociągu na stację. A, to jest ten chyba jeden z pierwszych filmów w ogóle. Co się tam, jest legenda, że się ludzie pozabijali w tym kinie. Bali się, że wyjedzie pociąg z ekranu na nich, no. Patrzcie, jadą. My tam jadymy. Ludzie poli się. Słuchajcie, tu jest taka duża makieta, która przedstawia fikcyjne jakby sytuacje. Tam obok mamy realne wycinki Tarnowskich Gór, sztolnię Czarnego Pstrąga, Stare Tarnowice, wszystko to, co istnieje. Tu jest inwencja twórcza i jest też na przykład goła baba. Tam się kąpie. Ułożenie tego wszystkiego, pan nam tu powiedział, trwało około 2 lat. No, jeżeli ktoś się interesuje makietowo-kolejowymi mikolskimi sprawami, no to zdaje sobie sprawę, co to kosztuje robotę, a jest to naprawdę duże. Proszę, nawet w Starych Tarnowicach jakiś hochzajt jest grany, żenią się. Ta makieta była, myśmy ją przerobili w tej części, która tu jest w skali 1. Obcięliśmy to, co było już nam niepotrzebne. Poszliśmy tutaj dookoła i to jest wszystko zmienione już na modłę tarnogórską. Czyli mamy park repecki, park miejski, trochę wąskotorówki, trochę zarysu kopalń, żeby to bardziej się wiązało z Tarnowskimi Górami, tak jak Kościół Świętego Marcina. Aha. Wierna replika. Maszyna parowa, którą też można uruchomić. Tu można kopalnię sobie uruchomić. O. A, rzeczywiście.
nie jest to jakby wierna replika tego, co jest, tylko chodzi o to, żeby, bo nie wszystko można oddać. No, oczywiście, jasne, jasne. To jest po to zrobione, żeby tylko były skojarzenia też jakieś. Jak ktoś przychodzi, to mówimy, tak, rozpoznaje miejsca, bo chodzi o tą rozpoznawalność. Podobnie z węzłem. Węzeł też jest taką, no można powiedzieć, prawie że repliką. Trochę kamieniczek ze starymi napisami. Dużo osób, które tu przychodzi, pamięta właśnie, nie kojarzy może tych kamieniczek, bo te kamieniczki były sklejone z gotowych elementów. Jasne. Ale chodziło o to, żeby ten styl oddać, a jednocześnie pokazać, jakie były tam sklepy, prawda? Tarnowiczanka, Zegarmistrz, Księgarnia Wiosna. I znowu te skojarzenia, prawda? No a skala 1 jest fajna, bo jest duża i to dzieci lubią sobie tu pojeździć. No robi to, Znaczy obstawiam, że jest to może jedna z jakichś takich większych w Polsce w ogóle takich. Skala 1 jest jedyną w Polsce. Jedyną. Tak, bo kolejkowo ma skalę G. To jest ta skala ogrodowa. Ona jest trochę mniejsza i... Znaczy nie, nasza jest mniejsza trochę od tej skali ogrodowej. No i w sumie tamto trwało długo, bo to tamtą część to robiłem 2 lata prawie. O kurczę, no to rzeczywiście. Tutaj w tej chwili jest kataryniarz, tak? Ale on jest taki statyczny. Aha. Muzykę już do tego dałem, kataryniarza, ale będzie kataryniarz, który będzie kręcił. Dużo atrakcyjniejszy. No tu jeszcze chcę zrobić też taki model funkcyjny, że będzie helikopter, resuscytacja rzeczywiście. A że wypadek jakiś rowerzysty będzie. Tutaj, to jest, proszę zobaczyć, zawiadowca. No maciupka figurka, tak? No jest mała, bo to jest ta skala, tak? No, więc ona musi być mała. Ale nikt mnie nie zauważa, że ten dróżnik daje sygnał odjazdu w momencie, jak sygnalizacja zaświeci na zielono. Proszę zobaczyć. A faktycznie. Cyk. Aha. No to jest już taki giga detal. Tu jest plac budowy. Ile ten plac budowy musiał mieć różnych elementów, które ten plac budowy stworzyły, prawda? Bo mamy miotły, mamy łopatę tam, mamy ubijarkę do kamieni, mamy specjalny tu halogen postawiony, który oświetla ten plac budowy i kocioł nawet w środku świeci. Aha. To był, proszę Państwa, Dworzec Kultury na Dworcu Głównym w Tarnowskich Górach. To jest przynajmniej póki co dostępne za darmo, nieodpłatnie, także możecie sobie przyjść, pozwiedzać, zobaczyć makietę, kliknąć, żeby się dzieci pokręciły na karasolu, odpalić parowóz, podziwiać sztukę nowoczesną i cóż, a propos sztuki, jak wyleziecie z Bahnhofa, to dosłownie rzut beretem, nawet nie rzut beretem, to nawet za daleko, czymś lekszym, rzut. Bo nie rzucajcie, ale chodzi mi o to, że jest tu bardzo fajny mural stworzony na 500-lecie miasta Tarnowskie Góry. Bo takie stare są Tarnowskie Góry. Nie tak jak Bytom, ale też całkiem stare. O! Miłosz mi obiecał Jeszcze jeden mural. piwo. Aha. Ale mural też spoko. Patrzcie, jak to się wszystko zazębia. Przed chwilą Dworzec Kultury. Teraz Centrum Kultury. No, Miłosz, to jest bardzo ładny mural. Obiecałem mural i jest mural. Rzeczywiście. Pod tym pięknym muralem żegnam się w tym momencie z Państwem i z Miłoszem się nie żegnam. Chyba nie. Dziękuję Wam za uwagę. Był to, tak jak już mówiłem, film stworzony we współpracy z lokalną organizacją turystyczną Miasta Gwarków. A jeśli Wam się taki film podobał, to napiszcie i zostawcie jakąś ocenę. I wpadnijcie na Dworzec Kultury. I wpadnijcie do Tarnowskich Gór. I co, Miłosz? Do zobaczenia. Do zobaczenia. Mówiłem o zostawieniu łapki w górę? Zostawcie. Pa, pa.